oli muidugi tore, et ma olen muidugi juba lapsest põlve tema koos olnud ja näinud Ostomaalil ja kuidas kõik see elu on. Oli meil oma vahel. Ega ma suur jutumees ei ole, isa oli sõike kõva jutumees, et ta oli meid sõlata igasugust teemased aretada, aga üks huvitav teema oli see, kui mina maalisin väga palju isa käe all tulla. Isa siis õpetas, pani ma natüürmorte üles ja tegi igasugust asja ja näitas alati perspektiivid, värgid asjad. Need siia ma olin tiksuvad, kuna ma ise ka maalin, tiksuvad ma ajudes. Kui ma kunstinstituudi lasin saada kunagi, siis oli kahjuks selline huvitav seik, mida võibolla tead, osad inimesed teavad, osad ei tea. Oli see, et Solar oli pares, oli seal siis rektoriks, Erkis ja isa muidugi on nagu ikka seal Kuku klubist, et läks hoogu ja sõimas varasel näotäis, muidugi nii ja naa. Ja siis oli väikene nii-öelda teema sellega, et pärast mind kunstinstituudi ei võetud. Sellepärast, et ilmselt oli kättemaks ja siis, aga sellest ei olnud midagi, sellepärast, et ma isa siis võttis veel eraldi asja kätte ja teilisime igasuguseid inimesi. Ma olisin joonistasin teda, mul oli temast ka üks väike portree ja õppisin kunsti tema käega. Nii et mul on selle üle väga hea meel, et ta võttis seda aega ja tegi kõike minu jaoks ja mu enna jaoks ka, kes me mõlema tegelikult oleme palju seal. Palju joonistan tema käega, nii et sõike stoori, mida võibolla teised ei tea. Isa on muidugi siin praegu meiega ja vaikselt muheleb seal, et poistud iga päev tuleb maalida, iga päev tuleb töötada ja see oli tema deviis iga korda. Nii see on, et ilma töötamata. Temal oli väga metoodiline elu, stiil, et ta iga päev praktiliselt töötas, iga päev läks oma studiosse. Ja ta seda nagu mainis mulle ka, et ikkagi isegi sul tuju ei ole, isu ei ole, sa lähed lihtsalt tööle ja asjad hakkavad toimuma ja nad niimoodi toimuvad. Ja ma olin, et kunstnikud maalivad, et see mingi müsteerium, et ei ole, et lihtsalt elu. Ja kui kunstnik valib sellise elustiili ja elu endale, siis nii see on, nagu iga teinegi erjala. Et müstikat on seal vähe, palju rohkem on tööd. Nii et väljub üles, et tõesti tore ja tänu. Taanole, et ma olen nii hea inimene, et siin ja nii äge järjeda galerii teinud endale, et lausa kuna tuleb kadedus peale ja tahaks endale ka juba sellest. Palun, mida tulemas, sa võid siin maalida. Üks ruud kohd on täitsa vaba. Teeme selle tühjaks sulle siia, palun. Ma olen iga ära olnud, et Ameerikas olnud, et Eesti eluga võtab natuke aega mul aru. Kes ei tea, siis Arno Arrak, Jüri Arrak poeg on erakordselt hästi tuntud Ameerika mandril, mis ei ole just eriti väiksem Eestist, pigem natuke suurem, eks ole. Seal tuntud maalikustid, nii et meil on väga suure mehega tegemist ja väga siiralt loodan, et sinu näitusi näha, esiteks siin oleks väga suur au, aga selleks on tavast natuke väike. Neli pilti mahu, sõike. Neli pilti, viis, eks ole, ma olen väga õnnelik. Mõned väiksemad. No teeme, ei, teeme suuremad, võtame siit ka midagi välja. Aga loodan, et jah, et me näeme tulevikus sinu näitusi tähendab mingid suuremaid Eestis rohkem, et me oleks väga huvitatud, et väga loodame selle päeva. Oled väga oodatud. Sulle teha. Tark kõigile. Tänud. Väga aitäh tõesti kõiki selle näituse kaasa aitajatele, sest algselt see jäi ju minu ja Jüri peale ja mingil hetkel ma üksi tundsin, et ma vist ei jaksa seda hetkel teha, aga kuna ma näen, et nii palju kogujaid tuli kaasa, oli see palju kergem ja ma natuke ainult juhiksin tähelepanu mõnedele piltidele, mis siis on kõige viimased. Näiteks see on pealkirjaga Habemik ja igavik, nii et selle peale võib mõelda, kes see täpselt seal on. Siis ma juhiks tähelepanu veel sellistele väikestele kollaadidele, mida te näete siin reas. Pealt näha ei saa nagu hästi aru, aga tegelikult on need osaliselt kasutatud trükid, praagid just nimelt fotodest, aga Jüri oli selline inimene, kes ei raatsinud eriti midagi ära visata. Nii et ta tegi ka nendest kunstiteosed
Ja siis kusagil seal ukse juures ma näen vihkliatsi joonistusi, täpselt seal, võt seal. Nii et kui te saalis pärast ringi vaatate, siis te saate aimu, mis on Jüri nagu viimased tööd. Et need vihkliatsi joonistused olid sellised ja ka akvarellid, mida ta armastas teha kodus õhtul, et teda ei sunnitaks nõusid pesema ja edasi vaipu kloppima ja kuidas sa ikka kunstnikule ütled, et kule, vii nüüd prügi välja või nii. Aga ühesõnaga veel kord täna on kõiki ja mul on väga hea meel siin olla koos Jüriga kindlasti ja koos teiega. Aitäh! Üks sõna veel, et ta tõesti igakord, kui mina tal ei vastanud Ameerikast, ma olin kaua ära, unustasin selle Eesti elu peaaegu 90-tel isa alati saatis mulle iga kord postkaarti pildid ja kogu aeg oli tal see nagu meeles, et see oli väga tore tegelikult, et ta niimoodi nagu hoolis ja ta, ma arvan, et hoolis kõigi. Ta hoidis ruumi. Hoidis ruumi iga inimese jaoks. Et see oli, isa oli tõesti nagu sellest võttes väga hooliv. Võimas mees. Inimesena lihtsalt, isa.